Et bien le bonjour, le rebonjour pour le let's play sur Gridfall. Cette vidéo suit tout pile l'épisode numéro 1. Voilà, je suis encore au même endroit où je m'étais arrêté. Parce que je me dis, vidéo d'une heure, on était à un moment où on était bloqué, on ne pouvait plus rien faire. Tant pis, c'est la vie, ça arrive. Petit rappel, bien évidemment, les jeux play, vous allez entendre. Un avion de chasse, elle fait du bruit, voilà, c'est le rappel, on reprend le jeu, voilà. Pile pour l'austérité, parce que l'épisode il suit l'autre, tout de suite, vraiment. Bon, on était à un endroit un peu perdu, donc on va faire la chasse à hérétique, voilà. Parce que là on pouvait pas continuer en fait, dès qu'on avançait, faut les bourrer les gars. Faut leur donner une potion pour qu'ils boivent et hop, on n'en parle plus. Là on va faire les deux autres quêtes secondaires. Et attendez, c'était pas là où... Chasse aux hérétiques, allez, on y va. C'est le... Bonjour. So, C'est quoi celui? you still haven't found your cousin. As you well know, we cannot leave without Non, him. moi je veux chasse aux Have no hérétiques. fear. I will bring him back in time to make our scheduled departure. Is everything ready? I'm still without Ouais, news of my toujours cabin ça ne veut boy. pas. But we T'inquiète, je viens de les chercher. Je viens de les chercher. Mais moi ce que je veux c'est les hérétiques. Voilà. Have you seen anyone wandering about? Suspicious looking. C'est ça qui m'intéresse. Là pour le coup, take a look around. les hérétiques, There are far too many ils ont le droit en vrai. S'ils croient pas, ils nous joueront, c'est ce qu'ils veulent. Hein. As long as they don't try and get Eh. on my ship, Moi, they know it's je suis dans l'amour. Paix et amour. said. On croit ce qu'on veut, quand on We did veut catch et où on ourselves a veut. smuggler just a while ago. Voilà. A smuggler. Maybe he could be of some use. Ouais, Where could I find him? dis-moi tout. In the port jails, not far from the warehouses. Déjà je pas. Ok. Why the sudden interest in smugglers and the odd stowaway? Non, tu peux pas. Nothing to bother yourself about. I'm just curious. You Ouais. wouldn't, by the sheerest of coincidences, be on the trail of a couple of heretics, Your Excellency. The same a couple of the ambassadors of Teleme's men have been looking for nigh on Ok, 2 j'aurais pas dû days. mentir. And so you know about that? Of course. The Cardinal's henchmen are hard to miss, even in a crowd. Tant And they were pis. making quite a fuss, hoping we would cave in and help them in their hunt. Feel free to carry out your own investigation, but you'll end up with the same answers. Ouais, non. The port J'espère faire mieux. docks, just like the warehouses, are property of the Nords. No one else may enter. Ok. Bah, vu ce qu'il m'a dit, Be back je vais aller sauver son pote d'abord. We need to have Eh. a word with that people. Franchement, vu les infos qu'on vient d'avoir. He's a captain, Kurt, like yourself. And in order to interrogate the smuggler, we'll need to find a way into his jail. D'accord, d'accord, mais j'ai changé de quête là. Ah voilà. Non, parce que le point il voulait pas apparaître. Oui. Ok. So, Vasco, il est you où still Mousse? haven't found your cousin. Non, non, c'est bon. Ça As you va. well know, we cannot. Passé. Have no fear. Passé. I'm still without. Passé. Mousse. When did Ouais. you see your cabin C'était boy pas la for the dernière fois, last gros. time? Dis-moi tout. It's been 2 Je veux days tout since I've savoir. had any news at all. It wasn't out of the ordinary until this morning. My men have free shore leave on Ok. the dock. But the day of departure, every able-bodied sailor Il est pas venu au must navire. be present on the C'est ship. ça le souci. Il est là. Does the boy Petit des know gens. anyone in Serene? On se Other pose than la fellow question. Nords, you mean? I don't Ouais. think so. But Non. it's difficult to be sure. Ami This proche. Jonas. Does he have any close C'est friends Jonas, amongst the ok. crew? In tradition, we are all members of the same family. But yes, there would be Ouais, mais théoriquement, ouais, on est tous. Might I have a Sur word Terre, on with est him? tous frères et As you sœurs, wish. théoriquement You'll aussi. find them over there, in port. C'est faux, hein. Mais voilà. On va partir, on va Be aller back chercher ton soon, gros. Captain. On va les retrouver, hein. Moi je te le dis, hein. Merci monsieur la mousse. Voilà, déjà on va les. Oh. Bon. C'est ici ou plus bas? Ok, mousse, là ou à gauche. Bah, on va aller là-bas, puis après on va revenir ici. Coucou. Good day, T'as sailor. des infos sur ton pote? I've been told that you know the missing cabin boy well. Is that right? You talking about Jonas? You
Bet your stars I know it. Sacré But roi. like I've been crying to the 9 deaf winds. He didn't go missing, he was taken. Tu Were sais you a quoi? witness to the event? Dis-moi Yes, tout. I was. Qu'est-ce que tu sais? Even though I'd had a few tumblers in the belly, I hadn't yet lost my head. The other day, in the tavern, I saw him talking to a well-dressed man, surrounded Ok, by some louche. other sly ruffians. Bah, And y a then que des when gens we louches left, ici, hein. him and I, Mhm. Flavia left a little earlier, you understand. Well, those brutes were there, waiting for him. They just up and Plus took him personne. like that. Ok, on doit Grabbed his se arms and fait enlever par des gens chelous. Gone. Ou Vanished. pas. Why didn't you intervene? I tried to, believe me. But my Ok, legs un betrayed gars me. bourré. Wavering they Ça va pas le were, faire. Hein. and I fell into the gutter. Ça va Did you pas le report this to the faire. captain? Unfortunately not. I know all too well what weight my words carry. Even Flavia treated me like a drunken fool. The C'est... captain? No, not telling him that. I still have some pride left, you get me? Did Jonas seem troubled to you Ouais, the night he c'est passé disappeared? la mousse. Dis-moi tout. Maybe. For sure he wasn't his usual self. Ok, Do you know un what petit was pari in his chelou. mind? Il a perdu au poker? Il a le carte? No idea. Why would les anyone gens, want to alors? snatch a mere cabin boy? How would I know? Jonas is a gentle Un boy gars who sans keeps his histoire. head down. Ouais, il doit avoir un passé sombre. You think my Ou un story passé is où il veut nothing fuir. but mist too, don't you? Vu qu'il a It's pas aimé. just that I can't imagine a gang of thugs Genre, hoping to get a ransom for a cabin boy. Élevé dans un Did anyone orphelinat. else see the Il a kidnapping? tenté de fuir. There Non, was pas, still a small crowd in the pas un orphelinat. tavern. Élevé d'une famille And riche. Il a tenté de la fuir. I seem to recall De that vivre comme un regular marin. being there. We play cards with him from time to Ou time. bien Kind of fellow who plays from fils morning caché to d'un night time to jeune be that bourgeois. skilled. But now and again he comes out. When nature je calls, sais pas. you know. On verra bien. I kind of remember En tout his cas, face being there. si c'est fait enlever, c'est pas pour rien. What do Dis-moi you un truc think sur about Vasco. Captain Vasco? He's a just man who knows his knots. He's Ouais. well appreciated by the crew. Ouais, tout le monde l'adore, It's a ouais. pity that he hasn't much heart for laughs now and again. Always Ok. seems unhappy, our On devra lui faire des captain. petites blagues. Ne vous inquiétez pas. Hein. Thank you, Lara. On va bien rigoler, hein, Need to be avec going. Vasco. Ok, et donc, il reste encore... Constantin. Attendez. Quête. Non. Attendez. Ah oui, donc là il me reste plus que Constantin. Bon non, de toute façon, il va faire les quêtes secondaires, hein, c'est cool, hein. On s'amuse bien. Alors, sauf, il y en a une, ça me dérange. Pour ça, on n'arrive pas à la faire. Ah. Ça devrait projeter. Oui, on a projeté. Ok, tout prendre. Je vole tout. D'ailleurs, est-ce qu'il y a un système de vol? Ils vont m'attaquer parce que j'ai volé. De nouveaux clients sont présentés, ils veulent rejoindre Al-Sad et... J'étais attaché, ok. L'acquisition trousse. Oh! Mais c'est... Mais c'est pas pour... Oh non! Je suis désolé. Good day. Someone told me that you're a friend of Jonas's, the young cabin boy who's Ouais. gone missing. That's right. Je suis venu pour Jonas et je t'ai fait l'autre quête. Are you looking Trop for de choses à him? faire. Yes. Your captain asked me to go and find him. Happy to hear he's taken the disappearance seriously. Bah What can dis-moi I do tout. for you? Franchement... Ouf! Allez, When did dis-moi you tout. last see him? 2 days ago, in the evening. We went and had a drink in the tavern. Mais encore. Jonas, Lauro, and myself. Did anything seem out of the ordinary? Was he Inquiet troubled? peut-être. Ouais, Maybe est-ce a que t'es tad inquiet? troubled. Like he was somewhere else. Allez. Why would that be? Give me your best guess. Why? I haven't the faintest idea. What does Habitude, Jonas qu'est-ce do qu'il in aime his faire? free time? Dis-moi When tout. you're on land? À part voir. He just hangs around here or there. You know the cabin boys don't have half a sailor's wages. Ouais, la thune. And when evening Encore une comes, histoire de we thune. usually go down the tavern with good old Lauro. Toujours ever have la one même too histoire de many? thune. Never. He sips his pint like it was bad medicine. Ok, donc c'est pas une histoire One drink lasts d'alcool. him the whole night. Does he know Ses anyone amis, in Serene? à part vous deux. No one, far as Ok. I know. Question très rapide. Do you think he could have made Ouais, himself est-ce qu'il y a any des gars enemies? qui l'aimaient pas? I wouldn't think that for a moment. Jonas has a good heart and he steers clear of trouble and troublemakers. Ok. I don't know where to start with this. Do you have any idea?
Oh. Lauro won't stop telling anyone who will lend Ouais, him je an sais, ear il me l'a that the déjà boy dit. was carried off by Il me l'a thugs. déjà dit. Hein. And you don't Franchement, believe him? il me l'a I dit. like Lauro, don't get me wrong, he's like a brother. But to be Ah, honest, donc c'est Lauro he qui a décidé drinks d'alcool. a little more than he should. The itch for a drink gets us all, but to him more than others. And when you drink too much, the Après, imagination peut-être qu'il a vu des vrais wanders. trucs. Hein. Vous Here, savez, l'alcool, yesterday, it was l'alcool. me who tied one over, and I thought I heard Jonas's voice by the canal. I called back to him, as you guessed, but then nothing. Ok. Drink. It blurs the Ouais, senses. je pense qu'on a déjà tous eu une bonne grosse cuite. Ou pas. I need to be going. Ou pas. Ça Farewell. dépend des gens. Hein. Moi, perso, Strange bah. story this is. Something's déjà right arrivé. here, I can feel it. Tout à fait. We need to lift the veil on this. Témoin, 53 mètres. Témoin, j'arrive. Parfois j'ai l'impression. Ah bah si, on peut fouiller. Ça me perturbe. Parfois j'ai l'impression qu'on peut fouiller, parfois c'est juste des flammes. Faut que je m'habitue au jeu. Hein. Faut que je m'habitue au jeu. Allez, on y va. Si. Oh. Coucou. Témoin numéro 1, le vendeur. Hop, on vole. Hein. C'était pour moi. Hein. Ok. Dans Gridfall, une quête peut généralement se résoudre de plusieurs manières différentes. De ça. Je veux dire de quelque chose dans cette de sardé, enfin c'est dans son nom quoi. À plusieurs cas dans son arc, ruse, persuasion, intuition, corruption, création d'objets via l'artisanat et la science seront autant de moyens disponibles pour arriver à vos fins. Pour vous améliorer dans ce domaine, investissez des points depuis l'arbre de talent correspondant ou portez des équipements offrant des bonus. La menace et le combat sont aussi envisageables lorsque vos adversaires ne sont pas réceptifs à l'arbre de talent. Oh. Mais du coup ça va pas. Non. Dos, rien. Cou, non rien. Tête. Ok. Y'a pas un truc de marin tout à l'heure pour le costume? Ouais. Ah, franchement. C'est là maintenant. Moi. D'accord. Jambes. Ok, bon pour l'instant on va rester comme ça. On s'est un peu amélioré. Ah, j'ai déjà des autres, c'est pas grave. C'est pour une autre quête, hein, ne vous inquiétez pas. Hein. On fait toutes les quêtes en même temps. Hein. Good day to you. What is your pleasure? Des infos. Ah, non, moi je veux juste la bourse pour l'instant. Someone told me about one of your faithful clients. Ouais. A big gambler, it would seem. I see. An able-bodied man passes his time lightening the pouches Fumer les of marins. sailors coming through. D'accord. Where might I find him at this time? Here, he would never give away his chair at his table. Et là le vent. I'm looking for a Naut, a young cabin boy who's been missing Des infos roll là-dessus? call for 2 days now. A Naut, you say? That's not a lot to go Oui, on. mais il y en a un qui There se fait are enlever quite a few quand même. that come to my tavern. Toi t'as eu le According to one of retour. his fellows, he would have been taken right here. A Ouais, dis-moi tout. kidnapping in my establishment. Non. Pour ça je suis là. Jest. At least I hope you do. I would have noticed. That doesn't hold water. Bah. Anything else? Bah. Non. I need to be off. Pas pour l'instant quoi. Je reviendrai après pour mon cousin. Oh, il a un truc. Oh. Toi, c'est toi qui plume les gens. Coucou. Who are you? I don't recognize Ouais, you. donne-nous de la thune. Am I in your debt? No. Have no fear Oh about non. that. It's for a Moi qui vais different avoir de reason l'argent I'm gratuit. here. I'm looking for a Naut that disappeared 2 days ago after visiting this Ouais, establishment. dis-moi tout. A young cabin boy. 2 members of his crew Tu accompanied te souviens? Yes, that does ring a Ouais. bell. I've played with the three of them. Ok. Bah déjà, dis-moi ce qui se Tell passe me dans la what soirée. happened that evening. A rich merchant came in with a Un band riche of marchand. strong Hmm. arms. The kind of man you can round up for a few coins, if you catch my Ouais. drift. They exchanged words with the cabin boy. The kid was Mal à l'aise. defensive, Une not connaissance. sitting pretty. Mhm. And then they Peut-être finally son. left. And after that?
It just so happens that I Oh. did go out for a breather. Grand-père, père, Needed some fresh air. quelqu'un de la And I famille. think I might well have seen those same C'était men malade. Ou grab bien him. un gars qui a But volé that un was truc. none of my business. I wouldn't have thought that they were kidnapping him Ouais. if that's what it was. They weren't particularly Ah, pas rough. voleur du mal. Donc il aura pas volé. Ok, donc il a pas. Ok, on va essayer de deviner. Hein. Il a rien volé à ces gens What parce can qu'il you voulait tell pas de me mal. about the boy? Donc quelqu'un de la famille qui vient le How chercher. was he that night? He Voilà. seemed rather nervous, as if he was worried about something. Ouais, il Didn't craignait feel qu'on le like découvre. playing Alors that, qu'en I fait, il est remember. fils du And he roi must have been d'un right pays to be éloigné. nervous if he's disappeared. Ok. L'homme Who riche. was the rich merchant, do you think? Pourquoi d'un coup il y a des personnes A derrière moi jilted lover? A moneylender? No, sir. You are in luck. It so happens that I know Ouais, c'est them. qui? It was Sir Fontaine, that merchant. Monsieur Where can I find Fontaine. He has a house in the wealthy Ouais. boroughs, just off the canal. A stone's Parlant throw du from canal. the Le Tolema canal, Embassy. on se rappelle, Thank you. la meuf a dit qu'elle avait entendu auprès du canal. This man is completely Ah, owned et by puis- his love for the game. Do you think we can trust him? What would he gain from lying? I have Okay. no idea. J'avais vraiment cru qu'on me. But what would any wealthy merchant gain from holding a penniless child? On reviendra pour consulter après. Ouais. C'est ça. L'artisanat vous permet d'améliorer vos armes et armures, la science vous permet de fabriquer des potions et des pièges. Alors, non. Armure, non. Consommable. Il me faut la science. Oh, le dégoût. Oh! Je peux? Oh. Oh, le dégoût. Dégoût, dégoût. Bon, on reviendra après. Pas grave. Alors, non. Trouver et confronter avec ça, 109 mètres. On peut pas la ramasser, une potion dans le coin, à tout moment. Ça se trouve, si j'avais épargné le marchand chelou là, il m'aurait fait fabriquer le truc. C'est pas simple, hein. Et dire qu'on fait que des quêtes secondaires. Hein. On n'a rien pour cette aventure, mais pour le bien de tous, finissons ce qu'on a à faire ici. Attendez, c'est ça les croyances? Greetings, Your Excellency. D'accord, mais moi je veux savoir le prix quoi. Dieu soleil? Je sais pas. Ravisseur, où êtes-vous? Coucou! Bonjour. Might I help you, sir? I would like to have a word Ouais. with Sir Fontaine. Je suis He is important. Hein. absent, but the lady of the house could certainly receive you. Enter, please. Madame? Oh madame? Où êtes-vous? Madame? Madame? Bonjour madame. Comment vous I allez? know you. I've seen you at court. You are Lord de Sardet. Ah, mais tout le monde me And to connaît what do ici, I owe tout the le monde. honor of your visit, Excellency? Excellence, oui. I would like to have a word with your husband. He is He was not married. here, but perhaps I could be of help. It concerns a delicate matter. We're looking for a missing cabin Peut-être pas boy. la bonne chose à dire. According to witnesses, he had an argument with your husband before being taken. I see. I am afraid that you have been misled. Ok. You seem to have come to the wrong Pas été conclusion. enlevé. The cabin boy you speak of was not taken. He has simply returned home. Excuse me, but I'm not sure Ok, I donc c'est bien leur understand. fils. Don't you see, Your Excellency? We got our son back. Comment ça? I'm very surprised. Several witnesses Du coup, ils confirmed s'aiment that pas. Et le père veut qu'ils reprennent your le son had a marchandise. fight with your husband, Ok. and that his men escorted him from the tavern using force. If he had joined your husband willingly, Witnesses? In a tavern? And you choose to believe these drunkards over a respectable Bah, family? s'il y a plein de these témoignages. witnesses are all in agreement, and it's their Ouais, testimonies that have led c'était me pas to votre fils en fait. doorstep. J'ai peut-être cru, My cru trop son was facilement. probably shocked to have found us. My husband and the other men Non, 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 might non, have non, simply non, had to non. carry him. A Tu gesture mens. that your drunkards must have misunderstood. Nos ivrognes. What was your son doing Ouais, on a qu'est-ce qu'il naught fait parmi les ship? notes? Why Alors, would they dis-moi have tout. taken him? It is what they do. Through pacts and contracts, they steal away young children from their mothers. Bah, pacte What are et you contrat. talking about? C'est-à-dire que vous avez I signé un would have pacte. thought that a legate would know these things.
but it is true that you are young and Je me fais juger sur mon inexperienced. âge. It seems that you have been Jamais chose, hein. protected from the turpitudes of our own nation and their terrible allies. This horrible, constant ransoming that they put us through. But I will not say another Ouais. word. You will have no trouble verifying the details now that you know what to look for. Where might I find your son now? I Dis-moi tout. cannot say, Excellency. You must Non. understand why. On va se Until battre. the Naughts have set sail, we live in fear they will take him back from us. This pact. It sounds like some fear-inducing story. The Naughts wouldn't be. Excuse me, madam. If you... Ah d'accord. With respect, my lady. Je pensais que j'aurais pu poser d'autres questions. Tant pis. Je repars. Je pars assez rapidement quand même. Ça va? Coucou. Might I help you, sir? Ouais. D'accord. I need to be going. Oui, je passe parce que je veux juste voir si c'est des trucs à... Je veux juste savoir s'il peut me dire plus. Ah, d'accord. Pareil, la passante, bon, on s'en fiche. Ok, Vasco, tu dois me dire des choses. Est-ce qu'on peut sauter par là? Non. Dégoûté. Pousse-toi la carte, Kurt. Kurt. Je pense que tout ce jeu, je vais faire que rentrer dans le genre. Donc Constantin, on verra après. Constantin. Je suis désolé Constantin, mais on s'en fiche là, il y a plus important. Je suis déçu pour les gardes que je dois endormir par contre. Je vais faire les autres quêtes et je vais voir les gardes. Si j'arrive pas à endormir les gardes, bah, j'irai voir Constantin. Oh, je peux se pas. Yes. Allez. Quartier du port. Ouais. Non. Je pense que t'as à me dire, mais non. Vasco. J'ai des questions à te poser. Sir, you still haven't found your cousin. As you well know, No. we cannot leave without him. Je sais, on s'en Have no fiche. fear. I will bring him back in time to Oui, make on our s'en scheduled fiche donc departure. on Is va les everything quêtes ready? secondaires. I'm still without news of my cabin boy, but we will have to do without. Bah justement, on parle de ton matelot. Ouais, I spoke with a woman who told me she was the mother of the cabin boy. ouais, She claims Wow, that vous avez his enlevé son son was fils. taken from Dis-moi her. tout. Taken. Her son is sea gifted. His parents were required to give him up to honor the terms of the Ok. contract. Donc la A question c'est... contract? But what Quel kind of contrat? contract are we speaking of? A commercial contract. In exchange for services rendered by the Mais non. Nords, some families see. Oh, les familles qui sont aucun respect pour les enfants. Hop. In some cases, nations even trade some of their subjects before they're born. I wouldn't Les be able nations? to tell you the condition of Jonas's contract. I didn't even know he was originally from Serene. But what I can Okay. tell you is the young man hasn't seen his parents since he was a small child. And ever since, he's been a Nord. Our ships are his home. We Ça peut se are his comprendre only s'ils ont donné leur enfant. Un monsieur de coursier. Be back soon, Captain. Ouais. You see anyone else who might be able to help us? Anyone who's not a Naut? Sir de Corsillion's a veritable well of scientific knowledge. He could tell us a little more. Coucou. Je peux I quitter le still coucou. don't see Constantine at your side. Non, mais on s'en fiche, je t'ai déjà I hope dit. he hasn't been the victim of Enfin, je t'ai any pas dit, foul je dis à play. l'autre. Eh, Don't worry. Franchement, We'll find him in time for Constantin, departure. toujours dans nos I cœurs, mais pas certainly aujourd'hui. hope so. Would you be in need of my help in any way? Bah, les I've had a Fontaine. word with Lady Fontaine. You must know her. That rich family that lives near the Ouais. docks. She Dis-moi tout. told me a strange Tout, story tout, about tout, je her veux tout son savoir. who was a cabin boy on our ship. She said that he was taken when he was a child due to Ouais. some contract with the Nords. Who was a cabin boy? Do you mean he's no longer one? They took him back to bring him home. Well, Attends, that is very unpleasant news to Sade. We need to do all we can to bring the boy ok. back to his ship. Since time immemorial, there's always been a certain Ouais, ça price t'as un prix à payer. for On paye the tous les prix qu'il faut. services of the Nords. Children born on their ships belong to them. It's the rule of the sea. But certain contracts are so important that they also require Qu'est-ce qu'ils ont children demandé to en be échange? offered in exchange. From time to time, the congregation has passed such accord, and Ah, c'est certain congrégation, noble c'est pas la families famille en had to elle-même. give their children up. Are you Super. telling me that the Fontaines lost their son because of some Ah bah si. agreement signed between my uncle and the Nords? No, that pact ended a long time ago. This cabin boy couldn't have been a part of that contract.
but Sir Fontaine has made a fortune trading with the Alliance via Ok, non, ships. c'est Monsieur Fontaine. Do you mean he would have derrière. offered up his own son in exchange for wealth? Well, he probably did it before the birth of the child and regretted it afterwards. Bah, du But coup, that t'avais is pris of ton gosse, little tu peux pas. importance. What Ouais. counts most Si, ça is peut se that you comprendre bring the qu'il boy regrette. back to the Naughts as quickly as possible. Breaking a contract with the seafarers has always cost us dearly. Our nation could feel it in its Ah, donc en coffers. fait, tu I'll récupères do ton my enfant, best. mais tu sacrifies For la a fille. father selling his own son Ouais. for a few boat rides. For C'est pas joli ugly, du tout, hein. that is ugly. Lady Bah, Fontaine déjà, doesn't il était seem près to du have any canal, knowledge of that de mémoire. detail. That could be of use to us. Ouais. Oula, sacré puits d'or. Il pleut. On peut passer par là? On peut passer par là. On peut passer par là? On peut passer par là. Bah attendez. On peut passer par là du coup. Découvre Jonas. Bah près du canal. Sans doute. Enfin, je crois. Hein. Pardon. Ohé, ohé, pardon. Pardon. Oui, puis c'est bien? C'est bien. Dites-moi, Jonas. Yo. Je te vole ça. J'aimerais que vous prépariez plusieurs repas, les amis, aux entrepôts que nous possédons sur le canal. Mon époux va devoir y travailler avec son commis ses hommes pour quelques jours. Veuillez donc à ce qu'il y ait assez pour que tout le monde mange à sa faim. Soyez discrète, ne tenons pas à ce que d'autres familles sachent. This document mentions another property, a Okay. warehouse. That would be a great place to Bah, dans le hide. canal. Shall we take a peek? Donc j'ai raison depuis le début, dans le canal. Donc la meuf qui était bourrée, elle a bien entendu. Enfin, qui était bourrée. Non, qui a juste un peu bu. Un peu feu. Mais bon. Vous voulez quoi ici? Tout ce qu'ils veulent. Attendez. C'est des corps qu'ils veulent? Ça devient glauque la maladie. Hein. Ça doit être un sacré virus. Hein. Hop, on va sur le canal. Hein. Sereine, ouais. Un petit gauche. Trouver. Ah, c'est là? Here we are. Be careful. Fontaine won't be alone. He'll have his henchmen with him. Let's just try to remain discreet. Je vais monter là-haut. Comme ça, s'il y a des gars qui veulent descendre. Non. Non. Comment vous quitter? Bonjour. Il y a personne. Il n'y a pas une potion pour dormir des gens ici? Tout hasard. J'en ai besoin. Ah bah, pas passer. Bon bah on descend. Hein. Au moins, on n'est pas monté pour rien. Si en fait, si j'ai rien vu. Après, est-ce que je fouille? Est-ce que je devrais pas fouiller mieux? Ah, c'est ça pour me baisser. Personne ici. Bonjour. Vous avez des yeux. Y'a rien ici? Coucou. Vous savez quoi? Eh. Je suis un bonhomme. What are you doing here? I've come looking for your son. The Naughts are worried about his disappearance. Ouais, il est votre fils. Those Naughts took him from us, but now No, no, we've no. got him back. Faut le revoir. And he'll be staying with us. Would you be so kind as to hear what I have to say, Sir Fontaine? Bah, charisme, hein. You've taken your son against his will and have him locked up like merchandise in a warehouse. Is that what you call being a Ouais, good father? voilà. Mauvais père. If I hadn't taken him back, he would have been hauled off on one of the cursed ships. If that's what he wants, then why would you want to stop him? Ouais. For his mother. She misses him so. Bah là, vous l'avez enlevé, hein. C'est à mode votre fils, vous l'avez enlevé, privé de liberté, privé de choix, alors que le fils, là, He hasn't il est grand. spoken a word to me since we've been in this precarious predicament. Bah oui, quand il était tout petit. Take Normal. the key and Mais là, il est pas tout petit, take him a away. priori. Bah, le jeu, Cursed enfin, be il the peut day boire, I quoi. delivered my son unto the Eh, Naughts. majorité, hein. All children leave the nest one day or another, sir. Farewell. Ouais, au revoir. Attendez, je vous avais par où? Bonjour. Je vais voir.
Attendez. C'est ici qu'il se trouve. Coucou. Bonjour. Mais... Il y a trop de pièces. Bonjour. Oh non, pas le crochetage. Oh mais... j'aurais dû prendre le crochetage. Oh. Mon instinct n'a pas fonctionné. Ah, j'ai la clé là. Coucou. Je viens te libérer. My name is the Sade. I am legate of the congregation. Ouais, et je viens te libérer. Sent me to find you. Allez, Were you c'est able bon. to convince my father to allow me to go free? Yes. Bah... Even if I had Ouais. to bend his arm a Merde. little. Si je t'ouvre la porte. That doesn't surprise me. He seemed to have no intention of changing his mind. I feel more sorry for my mother. She seems so sweet and happy to see me. You don't seem to be all that close to your parents. I haven't seen them since I was 5 years Ah. old. Ok. I barely remember them. On They avait 5 followed ans. me, capture me, and lock me up in this warehouse. Hard to Fuis, grow fuis close Jonas, after all that. fuis. My family is the Naughts. I am sorry for my parents, but that is the way of it now. What? Can I go home? Yes. You should still go and say farewell to your mother. Then find your Bye way to the ship. bye. I'll see you there. Bye bye mon ami. Alors. D'accord. Moi ce qui m'intéresse, c'est pas ici. C'était... Oh. Ah d'accord. It's not possible just now. Donc en gros, j'étais... Ça aurait pu mal se passer. J'aurais dû les affronter. Oh mais c'est stylé en fait. Il y a vraiment plusieurs moyens d'accomplir ça. Tac. Je sors. Il est où mon ami Vasco? Coucou. Coucou. Je suis juste de passage. Hein. Donc en fait j'aurais pu les affronter pour libérer l'enfant. Donc chaque méthode a un impact. D'accord, donc en vrai, le truc d'endormir les soldats, j'aurais pu ne pas avoir à les endormir si j'aurais pas eu une mauvaise réputation. Si j'avais pas eu. Bref, je sais pas exactement où je me suis perdu. Bonjour. Ok. La maladie quand même, hein. C'est triste. Hein. Je me demande s'il n'y a pas un marchand qui me vend une potion. En vrai, un petit marchand. Lasco, sois sympa, donne-moi une potion. Pas un truc. Yes. Essence de monstre. Oula. Coucou. So, you still haven't found your cousin? Non, on s'en fiche de As you ça. Have no fear. My cabin boy, Jonas, is Voilà. back on ship. I have you to thank, I Ouais. imagine. You do. It's a rather sad affair, and though solved, leaves a broken family behind. All Dis-moi we can plus. do is plot a course. No one tells the wind what to do. I do thank you. I didn't think you'd go to so much trouble for a cabin. Non, mais ça, Your eh, actions bring you t'inquiète. honor. Oh, je suis niveau 3. Parti. Be back soon, Captain. On va revenir. Est-ce que j'ai gagné des points? Pas. Ok, donc maintenant. Ah si, j'ai gagné des compétences. Non, point disponible 2. Bah. Je peux pas. My bad, attribut. Point suivant niveau 4. Ok, point suivant niveau 5. Ok, donc faut attendre le niveau 5. Oh, trop tard, hein, je serai plus là. Hein. Ah bah, attends. Par contre, faut commencer la quête annexe. Ça, je peux encore. Ouais. Vous êtes où? Les hérétiques? Ok, ils sont pas loin. Entrepreneur. Bonjour. Coucou. Mais non. Hello? What can I do for you? We're the relay. You're dismissed. Finally!
We were starting Yes. to grow moss. J'ai cru qu'on fallait Courage, endormir be celui-là harnessed. aussi. J'ai pas The path tenu. is clear. We should notify the men. They need all the time they can Bonjour. get. Allez, dites-moi qu'il y a une question. C'est pas la... C'est pas ce que je voulais exactement. Du coup... Ouais, ils sont au-dessus du coup. Coucou. Coucou. Attendez. Oh, c'est eux que je... Who is there? May the Illuminated save us. Did the smuggler send you? Que les The lumineux. man to which you are referring was arrested and thrown into prison, but revealed to me your hiding place. Ouais. Oh, the traitor. Traître. Have you Non. come to deliver us to the Inquisition then? Please, please, have pity on our souls. We have committed no crime. We are not heretics. We are nothing more than historians. Des... In that case, why is the ambassador Okay. of Teleme so Des historiens. concerned about your teachings? C'est... Why is Ça the me touche. Inquisition looking for you, and Personnellement. why are you hiding? J'adore l'histoire. Our only error was wanting to publish our work. It's true. We Ouais. presented our research, but it didn't please the censor. And here you have the result. We L'histoire fled ne plaît all pas. the way to Serene, Hmm. thinking we would be safe. But the Inquisition wants to silence us so badly that they followed us here. Bah, eh. C'est quoi vos Tell me recherches? more about your research. What about it is so horrifying that it would provoke such a fuss? Ouais. Our Qu'est-ce que tu as work trouvé? concerned the teachings of St. Lucius. The disciple of Saint Matthias, the one who returned to Teleme Ouais. after traveling with his master. The very same. His writing was carefully preserved, but never seriously studied. With the discovery of Teofredi, we thought it crucial to take a look at the original text. We Okay. wanted to verify if this island could have been the faraway place that he spoke of. The Eden of Saint Matthias. Ouais. And what did you find? Dites-moi tout. Teofredi is without any doubt the land that our Saint Matthias and his disciples went to. But the D'accord. text that we discovered was radically different from what we expected to find. In the original text, Saint Lucius doesn't speak of an Eden, of the paradise of the Il parle de Illuminated. quoi alors? He speaks of a voice that came from the depths of the earth, which Ah. convinced Saint Ok, Matthias donc au lieu to d'être un stay ange, there. ça aurait été un démon. It was written in black and white. And there is no Je comprends doubt pourquoi about l'église it. veut The original was faire taire les written gens. in Lucius's D'un coup, own hand. toute la religion change. I understand now C'est what chaud. that text has cost you. This voice from the depths sounds more the power of a Ouais, voilà, demon than a le saint. démon. The sacred texts are always difficult to interpret, but what is written is written. Who were you hoping would give you asylum? Ouais. We were hoping to reach Al-Sad. The Inquisition won't chase us into the Ok, den of their d'accord. Donc en fait enemies. là, j'étais... Our research won't interest the Bridge Alliance, or at least I doubt it. But at least we'll be safe. By entering Al-Sad as clandestines, you risk being taken for spies. That would be better than being burned at the stake. Je vais peut-être les aider en fait. Did you try speaking with the censors? You could forget what you have discovered, perhaps. Ouais, c'est dur, hein, de laisser We have signed already an abjugation stating that we misunderstood the sacred texts of St. Lucius. We were even ready to say that we had never seen the true text, or anything else that would have pleased them. It Ça va vraiment pas served plus no loin. purpose. It's our lives Ils they ont are découvert une after. vérité que tu peux pas à I l'église. see. Well, you have no other choice but to Bah, à run and l'église, seek refuge in enemy territories. I beg of you, please do À la not religion, deliver quoi. us to them. Let us continue on this path. Hmm. Non. I could have a word with the good Dr. Sahib, Voilà. the ambassador of the Bridge Alliance. If he can be persuaded to offer you asylum, you would be Voilà. saved. Your goodness honors you. C'est mieux, je pense. Hein, parce que si je les laisse partir et qu'ils If I échouent... manage to convince the ambassador, you'll need to refrain from that sort of Sachant que j'ai blessing. déjà aidé Stay l'ambassadeur. here. I'll be back. Ok. Mon ami l'ambassadeur, je t'ai aidé. À ton tour de m'aider.
Constantin s'en fiche. Oh. Non. Constantin. Kurt. Bouge. Ça n'a pas l'air sympa. Ouais. Je suis perdu. Non, ça va. Si, je me suis perdu. Ah non. Oh, quelqu'un du port. Allez, l'ambassade de l'Alliance. Qu'est-ce qu'il veut lui? Well now, can we get going? The way is clear. It's time to get going. Do your Non. best to be quick and quiet about it. You won't have much time to move it. Oh non. Don't you be worrying now. We're off. The warehouse is at the end to the right. Non, there. oh non, You can't oh miss non, it. non. Move out. Quick steps. Oh l'erreur. Ah, c'est passé? Ah bah tant mieux. Des grosses erreurs. Je comprends pas. Je comprends pas pourquoi ils sont partis. Je pensais que j'avais un choix. Hein. Non, Constantin a dit à la fin. Là, c'est l'ambassadeur. Mais du coup, en soi, on aura fait toutes les quêtes secondaires. Même si on aura peut-être pas réussi les marchandises. Mais d'ailleurs, pourquoi devrait-on les endormir alors que c'était noté sur le... C'est-à-dire le calepin, non, la feuille là d'émergence. Bonjour. C'est là-bas, je crois. C'est là-bas. Si. Allez. Coucou. Bonjour. Your Je Excellency. te rappelle, j'ai fait un truc pour toi. Tu veux bien m'aider? I would like to talk to you about a rather delicate matter. Oui, le gars derrière. Listening. A Nous couple of écoutons. historians have made a recent discovery concerning Matthäus, the founder of the mythical Ptolemy. And it seems that this is not to the liking of the Illuminated, or at Ouais. least his more Les fervent extrémistes, hein. subjects. C'est les pires. Hein. These sinister hypocrites. Croire est seem une to bonne want to chose. burn them at the Être un stake. extrémiste, Without a doubt. moins. And that's why these poor people are begging you to offer them asylum. La religion a toujours été présente pour les hommes. Where On are they to croit ou be qu'on ne croit found pas. at this time? C'est important. At the port of Serene. They were hoping to stow away Ouais, prends-les pour discreetly Al-Assad, a mais vessel to gratuitement. Al-Sad. Enfin, gratuitement. Very well. Légalement. I shall send an escort immediately to take them somewhere safe. Thanks. Parti. I need to be going. Là, je vais arriver, ils vont trop mal l'histoire. Il va comprendre. We owe you our lives. Ah bah non. We are il a- eternally grateful. It was nothing. T'inquiète. Vous I aurez pas hope des you petites won't potions? have too much Même si c'est un peu difficulty trop tard. adapting to your new country. Eh, petites If you potions. would allow me, I would like to give you this. It's not much, but it is all that we possess. Farewell. You Pièce have a d'or. kind Oh. heart, Greenblood. It'll be the end of you, but that doesn't bother me. I wouldn't have wanted Wait, those what? poor buggers to end up on a burning pyre. It would seem that I'm not the only one with a tender heart. Ok, bah du coup là, on va prendre tarif pour l'ambassadeur. Oh là là. J'aime pas ce passage. Coucou, je suis venu prendre tarif. Ça va? Good day, Excellency. Sir de Sade, to what do I owe the pleasure? Les historiens fuient. It pains me to inform you that the heretics you seek have fled. Curse them! How could that Ouais, possibly have comment? happened? Bah, même chose, Alas, hein. these renegades have found protection with the ambassador of the Bridge Alliance. Comme ça, nous on I reste would neutre. not Hein. have been able to capture them without risking a diplomatic incident that my uncle would have condemned. The bridge. I thought Ouais. as much. Moi j'ai rien fait. Hein. Heretics have turned to them. Je vais être neutre. Hein. But I had hoped that you might intervene quickly enough to stop them. Oh, comme c'est It is dommage. truly regrettable. We have nothing else to do but pray that the Luminous might shield us Ouais, from mais their est-ce que c'est lies. vraiment des mensonges? Je sais pas. I Hein. must be going. Farewell, Excellency. J'ai gagné la réputation chez eux parce que May the light Yes. guide you, de Sade. un petit mensonge et hop, ça passe. Le pire monteur. Hein. Ouvrir. Je vais pas avoir une embrouille. Hein. Oh, attendez. Il n'y a plus de quête annexe. Ah si.
C'est par où? Bah. Par l'intendante de la caserne du denier à Nouvelle-Savane. C'est par où? Carte. Carte, non. C'est voilà. De l'eau. Attendez. Non. Non. C'est là du coup. C'est pas pourquoi ça me l'affiche pas. Peut-être parce que j'ai échoué. Oh, par contre, j'aurais bien aimé que tu me dises la distance. Hop, un petit truc fait. On prend tout. Et j'ai besoin d'un petit flingue aussi. Et d'une épée. Ok. Non, c'est là-bas. Par là. Ah bah c'est là. Bonjour. Bah, y'a personne. Tout son dos. C'est toi l'intendant? So you're back. Right then. What about Bah our c'est fait, business? en fait. We can guarantee that your merchandise will leave with us. Thank Voilà. you, Your Excellency. Commandeur satisfait. Bravo, Et ça, Kit. ça on The aime. commander will be most pleased. The cargo Son shall aime. make the voyage. But who will be at its reception once it's Bon, tant arrived? pis, hein. C'est plus That nos shall be affaires. your hein. next mission. Once you've reached New Oh Serene, go non. and find the quartermaster. He will C'est give you gênant. new instructions. Until then, I wish you a safe and C'est pleasant voyage, Your gênant. Excellency. Très gênant. Good luck. Bonne chance. Yeah. Du coup. Attendez. Trompé. Ah! Ah, nouvelle sirène. Ok, donc là, je pas encore. Le grand départ. Donc, je dois découvrir où se trouve Constantin. Qui? Constantin. Attendez, en sortant, je vais découvrir où se trouve. Ok, donc là, il me reste que Constantin. Et du coup, vous savez quoi? La vidéo dure déjà depuis un certain temps. Petite sauvegarde. Petite sauvegarde. Voilà, petite sauvegarde. Et je vous fais devant vous, la petite sauvegarde. On a déjà passé beaucoup de temps dessus. Et je vais m'arrêter là. Et le prochain épisode, on reprendra avec la track de Constantin. C'est Constantin, hein? Et hop. Vas-y, Corentin. Hein. Ok, donc là on a fini les quêtes secondaires. Plus qu'à trouver Constantin et départ. Du coup, l'épisode 2 va être clôturé à ce moment-là. Donc je vous laisse et je vous dis à la prochaine. Bye bye.